Kalau kamu pikir semua ekskavator itu sama, kamu salah besar. Bukan sekadar ekskavator, alat ini lebih pantas disebut monster. Alih-alih pakai roda rantai, mesin ini berdiri di atas 4 kaki seperti laba-laba raksasa. Dan yang bikin merinding, dia bisa berjalan di medan yang mustahil dilalui alat berat biasa. Lereng curam, batu licin, sungai deras, semua itu bukan halangan. Setiap kakinya dikendalikan oleh sistem hidrolik super presisi yang bisa menyesuaikan posisi secara otomatis agar tetap stabil di permukaan paling ekstrem sekalipun. Makanya alat ini sering dipakai di pegunungan Eropa, tempat di mana satu kesalahan kecil bisa berakibat fatal. Bayangkan alat seberat ini tapi bisa berdiri hanya di satu sisi tanpa jatuh. Menurut kamu, kalau alat ini dipakai di Indonesia bakal jadi solusi atau malah terlalu berbahaya?